Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azman bin Abdullah, nomor metrik saya DE22110231, akan membentangkan tentang tugasan saya, yaitu ulasan karya subjek penulisan kreatif UL 00702. Tugasan ini merupakan tugasan di mana saya akan mengulas sebuah karya yang telah saya pilih, yaitu sebuah karya novel yang bertajuk Ranjau Sepanjang Jalan, yang ditulis oleh seorang sastrawan yang terkenal suatu masa dahulu, yaitu Syanon Ahmad. Karya ini dihasilkan dan diterbitkan pertama kali pada tahun 1966, dan karya ini juga mempunyai 272 muka surat. Kualiti penceritaan novel ini telah menarik seorang pengarah film, yaitu Jamil Sulum, untuk menghasilkan sebuah drama yang diadaptasi dari para novel Ranjau Sepanjang Jalan. Drama tersebut ditayangkan pada 27 bulan 10 1983. Penghasilan drama ini dibintangi oleh Sarimah Ahmad, Ahmad Mahmud, dan ramai lagi pelakon yang terkenal suatu masa dahulu. Penghasilan drama ini menyebabkan seseorang yang tidak menggemari membaca buku dapat mengetahui jalan cerita novel ini. Novel ini amat menarik untuk dibaca karena novel ini membawakan tema yang diambil daripada situasi sebenar di kampung penulis, yaitu Syanon Ahmad. Tema yang dibawakan oleh novel ini ialah ketabahan sebuah keluarga dalam menghadapi musim padi bagi meneruskan kehidupan mendatang. Tema novel ini juga menggambarkan tentang kemiskinan, kesusahan seorang petani, dan kesengsaraan seseorang dalam mencari sesuap nasi. Terdapat watak utama yang menjadikan novel ini bernyawa dan menarik untuk dibaca. Pertama sekali, sudah tentu novel Ranjau Sepanjang Jalan ini menceritakan tentang kesukaran dan musibah yang harus ditempuhi oleh seseorang dalam menjalani kehidupan. Dalam novel ini, terdapat 3 watak utama yang menghidupkan jalan cerita novel ini. Yang pertama ialah Lahuma. Lahuma merupakan seorang ketua keluarga yang rajin. Kehidupan beliau amat menyedihkan kerana Lahuma terpaksa menyara kehidupan keluarganya dengan cara bertani dan menanam sawah padi seluas 14 relung dengan sendirinya. Hal ini kerana istrinya telah mengidap trauma akibat serangan ular tedung. Kehidupan Lahuma bertambah sedih apabila beliau terkena duri nibung ketika melakukan penanaman padi, kerana kesan daripada duri itu menyebabkan beliau telah meninggal dunia. Seterusnya, watak yang kedua yaitu istri Lahuma, yaitu Jeha. Jeha merupakan seorang istri yang setia kepada suaminya, walaupun keadaan suaminya yang miskin. Beliau sentiasa membantu suaminya semasa suaminya hidup dan mengambil ahli tanggung jawab suaminya dalam meneruskan penanaman padi mereka setelah suaminya meninggal dunia. Pengakhiran watak Jeha ini adalah beliau menjadi gila akibat menerima terlalu banyak tekanan daripada penanaman padi mereka, di mana setelah suaminya meninggal dunia, penanaman padi mereka banyak ditimpa musibah seperti serangan ketam, banjir, dan gangguan burung. Hal tersebut telah menyebabkan tekanan Jeha terhadap kematian suaminya semakin memburuk. Setelah watak kedua tadi berakhir, watak utama pula disambung oleh anak sulung mereka yang bernama Sana. Sana merupakan seorang kakak yang baik kepada ibu bapa dan adik-beradiknya. Sana juga menjadi seorang yang bertanggung jawab dalam meneruskan pekerjaan bapaknya, yaitu menanam padi di sawah seluas 14 relung demi menanggung kehidupan mereka yang akan datang. Dalam novel ini, terdapat juga beberapa watak sampingan seperti anak kedua hingga anak keenam Lahuman yang bernama Mila,
jenab, semek, liah, lebar, dan kiah. Watak-watak ini tidak seberapa ditonjolkan dalam novel ini. Sinopsis cerita ini pula adalah kisah ini bermula daripada kehidupan keluarga Lahuma dan istrinya Jeha bersama 7 orang anak gadis mereka, yaitu Sana, Mila, Jenab, Semek, Liah, Lebar, dan Kiah, yang berjuang menguruskan sawah mereka sebanyak 14 relung sebagai satu kepentingan utama dalam kehidupan mereka. Walaupun untuk satu musim, hasil padi tidak boleh terkulang. Padi menjadi segala-galanya. Hidup mati mereka semuanya bergantung kepada hasil padi. Perjuangan Lahuma sebagai ketua keluarga cukup memberikan impak yang besar terhadap keluarganya. Sehingga akhirnya Lahuma kecundang akibat kakinya terpijak onak nyibung yang meragut nyawanya sendiri. Kedaifan dan kesengsaraan keluarga petani ini bertambah buruk lagi setelah pemergian Lahuma. Maka Jeha selaku istri Lahuma memikul tanggung jawab yang besar dan banyak menghadapi cabaran dan rintangan dalam mengusahakan sawah peninggalan suaminya itu. Sebelum itu, selalunya Lahuma akan mengerjakan sawah mereka dan dibantu oleh Jeha. Tetapi dengan ketiadaan Lahuma, Jeha bersama anak-anak perempuannya pula memikul beban mengerjakan sawah. Namun, tenaga Lahuma tidak terganti walaupun dengan gabungan tenaga Jeha dan anak-anak perempuannya. Malangnya, Jeha tidak dapat bertahan dengan segala kesusahan yang diharunginya sendirian tanpa Lahuma. Banjir, serangan ketam-ketam, dan burung-burung tiak menjadikan Jeha tidak keruan dan akhirnya Jeha menjadi gila akibat dugaan mendatang tanpa henti semasa mengusahakan sawahnya. Setelah Jeha menjadi gila dan dihantar ke Hospital Tanjung Rambutan, Perak, segala bebanan dan tanggung jawab keluarga diambil pula oleh anak sulungnya, yaitu Sana. Sana bersama adik-adiknya adalah penerus perjuangan Lahuma dan Jeha sebagai ketua keluarga tani untuk menguruskan sawah mereka. Keistimewaan karya. Karya ini menampilkan pelbagai keistimewaan yang unik yang menyebabkan pembaca menyukai karya ini. Antaranya ialah karya ini menggunakan gaya bahasa yang sangat sederhana namun padat, sehingga pembaca mudah untuk memahami galur cerita dan isi yang coba disampaikan oleh penulis. Antara gaya bahasa yang digunakan dalam novel ini ialah gaya bahasa bertautan, gaya bahasa pengulangan, dan anapora. Selain itu, karya ini juga menampilkan keistimewaannya dengan menyelipkan pelbagai nilai-nilai murni dan pandangan hidup yang dapat dijadikan contoh dalam kehidupan pembaca. Sebagai contoh, nilai kasih sayang dan pandangan hidup yang berasaskan kepada ajaran Islam. Bukan itu sahaja, keistimewaan karya ini juga adalah terdapat penggunaan pelbagai teknik penceritaan, di mana teknik tersebut telah mempengaruhi emosi pembaca. Sebagai contoh, penulis memasukkan teknik imbas kembali, teknik imbas muka, teknik bermonolog, dan teknik berdialog. Yang terakhir, keistimewaan karya ini adalah karya ini menggunakan seni bahasa yang sangat baik, sehingga dapat menarik minat seseorang pembaca untuk mendalami dan membaca novel ini. Seterusnya, kekurangan karya. Kekurangan karya melalui pembacaan saya berpendapat bahwa karya ini mempunyai kekurangan, di mana karya ini kurang memberi penerangan kepada beberapa watak. Hal ini dapat dilihat di mana watak anak kedua hingga anak kelima
hanya diterangkan sebagai seorang adik dan seorang anak saja. Seterusnya, karya ini juga mempunyai watak utama yang sentiasa berubah-ubah, di mana dalam penceritaan ini kita sedia maklum bahwa terdapat 3 watak utama, yaitu Lahuman sebagai bapa ataupun ketua keluarga, Jeha sebagai ibu ataupun istri kepada Lahuman, dan Sana sebagai anak, yaitu anak sulung. Hal ini menjadi kekurangan bagi saya karena pembaca tidak dapat memfokuskan siapa sebenarnya watak yang paling utama dalam novel Ranjau Sepanjang Jalan ini. Akhir sekali, yaitu moral dan pengajaran yang dapat diperolehi. Moral dan pengajaran yang dapat dipelajari daripada membaca novel ini adalah kita dapat mengenal arti kesyukuran dengan baik, di mana dengan membaca novel ini kita dapat mengetahui betapa sukarnya seseorang itu mencari sesuap nasi, walaupun sesuap nasi itu mampu membunuhnya. Selain itu, kita juga dapat memupuk sikap tolong-menolong sesama saudara dan juga keluarga. Hal ini karena novel ini banyak menunjukkan sifat-sifat kasih sayang dalam keluarga dan sifat-sifat tolong-menolong dalam keluarga. Akhir sekali, pengajaran yang dapat diperolehi ialah memupuk sifat bertanggung jawab. Hal ini karena ianya merupakan aspek yang utama novel ini ditulis dan diterbitkan oleh penulis.